Watukufu wandzani mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, ngari mbushiraoni kheri na salama na amani. Leo tarehi 16 ya mai, mwaha 2024, e Tropic FM idjihundru ho mdjini Hetsa ya Hambu, miongoni mwa emidji ikao ibahara ya Hambu. Ngaronanao na mze wahatru grand notable, ikao ngudjo djivumbua mahutadji yo hindrini, mahutadji ya le daho la Tropic FM, mrende. Rasalamu wa Komori wahuishiye udjivumbue. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Ho utukufu wa ho mdji wa Hetsa, idzina lahangu mi hambwa Papa Michel. Naam. Baba Dhuria. Mze wahatru Baba Dhuria, ndrongoo hindrini, usiku wa leo inu za mpasani, ili muhadisi na nyali daho la Tropic FM zadjiri. Ezadjiri ndo ukaya ngasina maha mili pvanu, ze ndziya za ho mdji wa Hetsa ziminyiwa ne le shirika lahe mashinwa, ha niaba ya hulekeza epare. Naam. Endo tunda rihundru ye midji yarizingiza yontsi ilekezwa ze ndziya izo, badi wo mdji wahatru. Ridjuha na hwandza ritunde ze ndrongoo zadjiri hindri. Rifanya msafara wa handani, rende harimwa le daho lahe mashinwa. Udjo shinda udjuwe tarehi? Haunda rawambiye, iyo ndo mwandzo wa tumu iyo. Délégation ya mdji mwadjuha? Wandru wa ufoma mdji. Naam. Ridjuha harimwa le daho lahe mashinwa, hau wadjuwa mba habari. Ze ndrazi warambiya ukaya mwandzo wa tumu, kuna wahindje pvo hari, wadjo handisa ze hazi. Ridja ribaki hata tumu hisa. Hata riwaswili daraja he le 13 mai, le 13 avril. Le 13 avril, ifanya délégation ya mdji, ya pvahara o wazee wa mdji, wandru baba, rinde ho ministère yahe ménagement. Iyo nde ministère rahenda, nde ministère yahe ménagement. Wende wapara directeur Idarus, wamhundru ukaya, wo nde directeur wahe pare, wamhundru nge harumwa mission, harumwa ele teli, les arcades, ya Moroni, le Moroni. Naam. Yapvo ribaki yapvo hata ye directeur général yakapvo, harecevé, rihadisi nasi naye, rimonesa uka ngasina ndziya mfukare zaminyiha harumwa mdji wa Hetsa, ngaritaabihao, hauka ngaritaabisa wandru, ngapvo wandru wakozao, ngapvo wandru wakozao hwenda, na wo mdji uko ngapvo wafu matso, ngapvo walina matso, ngapvo wandru maduhazi, ngapvo watoto. Halafu riwaswili daraja warambiya ukaya le 13, iyo, le 13 avril, warambiya ukaya ngwadjo hudja, pvanu le 15 mai, ngwadjo handisa ze hazi izo, harumwa mdji wa Hetsa. Hahulekeza ze ndziya waziminya. Mi nhundro pvanu, mwahima pvanu. Minda pvanu, inde centre-ville. Ajali ngiyo pvanu. Pvanu ngasi harumwa centre-ville. Pvanu ze ndziya ngapvo zilo isa hari, ngapvo zilo mdji hari. Sha pvanu inde centre-ville yaho mdji wa Hetsa ka pvanu, ngamwona uka yimine place, yimi pvadzima ne shindo, no msihiri wa ne la mairie. Ne la mairie. Ne la mairie. Ngodjo ka o pvahanu pvandra hima pvanu. Watso hudjo hupvili haniha, yapvo tsi ndrongoo nyangu. Yo ndrongoo ndziro haku. Baanda ya ne date, warikaiziya watsu hudja. O mdji wa Hetsa, ngorenga o miadi ya uka wo usiku wa maudu, le 17, ikapvatsi gari la shinwa, lidjo hambuha Moroni, hwenda Fumbuni, hau lidjo hambuha Fumbuni, hwenda Moroni. Je, redjeza. Kapvatsi gari la shinwa, lila ufanyao ze ndziya zinu. Lidjo hambuha Fumbuni, lise Moroni, hau lidjo hambuha Moroni, lende Fumbuni, raha redja djuwe hatima yahe ze ndziya za hata zinu. Yo nde mana wo mdji wa Hetsa, rapara i Tropic Info, wadje waonese ze ndrongoo zinu, wazitsambaze harumwa e dunia, wazitsambaze hata ziwaswili mashirika yao, wadje wadjuwe ka maudu, ngarishelewao na embargo. Yo ndiyo shelewao ni. Labeka. Ngarishelewao na embargo harumwa mdji wa Hetsa, hususwani pvanu rahima, centre-ville, ndapvo ridjo hima. Ko zidjo hudja, zidjo uka sirini, ko zidjo utsatsaya, sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao Hambu Sururi o mdjini Hetsa. Naam. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Yeshina, hadja hatsimbi, e mahala munu mwonao. Wanadamu wendji ngwantwalihani hao, ngapvo wakozao, minhu ndo wandru ikao ngwaozirewe. Yapvo o mdji wa Hetsa wafanya wo ustaarabu, wafanya eza wajibu, hauka wadjuwa en délégation ya mdji, wende waono eshinwa, ukaya opvahanu pvanu, ngapvo pvadziro, na ndziya zasaya ikao wazimenye, eshinwa harenge miadi, ndaye na eshefu ikao humvumwa pvanu parwa, Idarusi. Idarusi. Jusqu'à maintenant kwadjaste. Ye ahadi ndeyi, wapara le daho la Tropic FM, wadjo waonese uka, rangu maudu le 17 mai, gari lahe shina kalidja déplacer hwenda Fumbuni, kalidja pvira pvanu, usiha Moroni, mpaka ze anzma zinu, zirengwa miadi. Zirengwa miadi. Inu hatwa ya mdji, hau inu hatwa ya ufoma na mdji? Hau ufoma mdji. Mdji kamili ngodjo hangalia pvo udjipvala. Wonele mna roka ntsi rwa zade, rwa ume. Wa halafu maudu pvo tasi, wadjo ka ha windji. Rivalie rihime pvanu. Namnadje? Watsofikiri ka wa watoto. Pvane wandru pvahe namna inu, watsofikiri ka warongoa, wanu watoto, watsi watoto. Wanu wandru walo madhwamana ho mdji wa itsaha pvaha. Ndo wahima pvanu warongoa uzinu, eshele mau. Ha? Yapvo Wakomori mrudungao e matangazo. Ngayo hangao na muhisi ukaya kapvatsi mzaha. Haukaya, na nyinyi eke video ini iko pia tukufu wandzani, mahala hunu pvaha problème za réseau. Sha ngaridjo henda hata jusqu'au bout. Mfoma mdji mdzima, aonese namna inu, apvo ushahidi ngarendao. Labda, ngwandzo urongowe. Atsengelea pvanu, shele réseau ba usoni we réseau ngedjo tawa. Watukufu mdungao, ikao. Naam. Yo ya humdja heza kamili. Mwanamshe watru djibu le dzina, assalamu alaikum. Mohamed Bakar. Naam. Shefu. Ehe. Ho mdjini Hetsa. Naam. Tsikandza ndjeni nonesa usikitifu wa ho mdjini hatru. Naam. Ukaya lewe midji mindrwadji na bavuni, yatino ze surwali. Naam. Ngapvo wandru rafanya ze pare za hatru, ridotiye magari hatru. Naam. Ze parking. Mimi ye parking ya hangu iminiwa. Naam. Ye parking yo mimi nadjifanyia. Ndosise magari hangu. Hadja idja irengwa iminiwa, tsidjatse hundru isabotewa. Kwatsufanya. Ketsufanyiwa. Na pvo wakawanika promesse ka wadjo huifanya. Ebe nge haini ajali idjo hupvira. Usiku wa maudu. Ele mashini, usiku wa maudu. Ngasi halali, ze parking za hatru nazifanyiwa. Ba zila tsi parking za sirikali. Zila parking za hatru personnel, privé. Rafanya, ridotiye magari hatru, Ah oui. wana hatru. Allah. Yala rifanya, ridotiye magari wana hatru. Allah. Waripveshe yawo, resterehi. Allah. Sha ila tsi sirikali. Allah. Allah. Ebe ngeye, usiku wa maudu. Allah. Eka karidja djibulwa. Allah. Ngaridjo dja rirehwa pia ha mdji ripvehwa ride ratilwa. Tayari? Ngasi tayari ritilwa Caledonie. Ha? Ngasi tayari rifungwa. Yapvo, kapvatsi ngudai ye madai yahahe. Nguoniso ukaya. Opvapva hanu ikao. Yeye, ndo pvahanu yadaiu, ndo pvapvahanu pvahahe. Ikao hafanya parking, ngutsaho yaonise ukaya. Baada pvamenyewa, ngiandzo pvafanyiwa sawa ne midji, ikao pvafanyiwa. Tosa na salama. Ngarwaswiliu pvanu, ngarendao nukta ha nukta. Mze wahatru ikao, woyi mdjomba hangu, mze Ibrahima, mze, Msaidie, mkazi mwa mdjini Hetsa miongoni mwa wazee, tsamloka, ngoenshi ha udziro harumwa ze ndzia, zikao ndo zafanywa hakika ngozi hakikisho. Hakika. Udangu haka donga. Ntsuna ushinda ndjuwe wakati ni dangu hao. Allah. Wotasi pvo ndo harumwa asubuhi. Harumwa asubuhi. Allah. Anga mtabiho hususwani ne wahantsi magari heli wahantsi pvo ze ndzia za tulekezo. Nge wasuya wadjo nika ye mashinwa, hawe madhwamana wa Komori, ka ngwafanyao hazi na one mashinwa. Hindri yata wa utsaha, ili ze ndrongoo zinu zibadili. Ezi taabu kia gogo, ngarizienshiu. Ezi taabu ya kando rienshiu ndo karirenge zwa ze ndzia, ridjua hupvira heli ya nafasi. Magari yatolwa ho pareni, hapvo ya butiyo ini ulazo le gari, ngulazo ya bwa so djua usaiho. Ha? Ngaritabiha usiri so huona ze ndzia rapvira nane magari ya masihu. Shinu udangu harumwa kado mbili ndraru. Ha nafasi. Wa inna lillahi. Na mze wahatru kwezi, ha utari baye, rionese kaye connexion ngedjo ruhusu, ili rendelee hata pvo msiri djwa djumwa. Haukaya, wakati rizamba unu, si umwambiani ukaya, eka ledjera la Hambu, lisulwa si karina mza. Tropic FM karidjana mza. Hauka ledjera la Hambu linu misubuti tsamba ukaya, shinu isiwa. Wakomori wandzo wadjuwe le dzina. Mi upara Yusuf Abdurrahman Ali, udjulwa hele dzina la Denar, ikao, ha bahati ndjema, mi nde natwaa le kalima la ukaya nge yandzo mfiya. Allah. Na hakika, Hetsa, ngwaona mfiya, hauka ze ndrongoo zadjiri zinu, enge mahala wandru wadjina, ikao bidi ke pvadjiri umani randzi hali. Allah. Hauka unu mdjini ribahatisha ukaya rihana wandru pvoko kwatsuona, hama nde mze wahatru woyi Ibrahim Msaidie. Naam. Woyi ngulalo mahala pvoko wo, o mahala alalao no mahala aswaliyao kiasi ya metera 350 zaidi. Ya fata. Na ye katsuona hata. Allah. Ha bahati ndjema wadja wakahuminya ze ndzia zinu ha mrekebisho wahe ndzia principal ya upvira. Rende riwatsaha watsifanye ze trottoir zinu. Naam. Hauka zinu za hatru nao. Sha ritsaha warifanyiliye ze ndzia ikao ndo waminya. Namna pvoko ha bahati ndjema, haina djumwa lazima hupva dangu he mdru mbaba, na djuba na mharuma. Oui. Eba yo udhwamana nda uwo kwezi. Eba uwo udhwamana wahanyu nyinyi, ye udhwamana waho wa mdru maoni, ye haki hau tsi haki. Apvo nge sisi wandru wa baba, ngarudjo ushinda ridjimaîtriser ze hikima zahatru. Ima mwana we kushindu mziye izo yandzo yarende. Iyo nde mana rafanya djitihadi renda rawatsaha, rawambiya uko wana ngwarishindao hauka hale mdru ado shinda irongoza mwana, hapvaha katsushinda hurongoze mwana mdru yazaya. Apvo nge hama nde namna ikao nde mwana maoni sa pvale kahamba ndo mdji. Yapvo wo mdji, ngodjo kaya mbaba, woye ukuwa baya. We uziya ha, woye uziya hila. Hapoleza. Wo mpolezo ripoleza, randzi le ntsu renda ratsaha ye rendez-vous warikubaliya uka djana ngwadjo udja randzi ze hazi inu. Karitsudjuwa ze hazi walo nizo hata watsushinda wahadja. Sha hotsodja wanga. Pvanu wamnikani emiadi ndi? Warinika ahadi ya ukaya le 15 mai. Ngwadjo udja djana, ngwadjo hudja, wandise hazi. Watsuka udja wandise hazi, no tsodja waone. Sha kwadjadja, wo ushababi warenge ahadi. Allah. Ya huka maudu djumwa. Allah. Ye ikaya karidja fahamu mdji, ngwadjo ubaze ndziya. Pvatsu rongo ke ngwadjo ubaya ye ndziya principale, wabali le mashinwa. Le mashinwa bahi. Naam. Ko gari litsodjo djwa hupvira. Naam. Apvo nge kaya leo karidja hundra mawasiliano yahatru ne madhwamana. Lazima maudu karina ushinda riziyo wana wanu. Na haina zidjo hudja ngaridjo uko dingoni mwawo, ha uhifadhwi wadzadze, no wababa wataabihao harumwa ze ndziya zinu kwezi. Ibidi urongoze Mshami, haukaya mzi wahatru Mshami, tsiparo ishiya ngasina djumwa za timu, harumwa mezi mitsanu, hondra sita, chef Msingani haonesa uka, ha taarifa Mshami haonesa uka, pvatsike taabu zahe mashinwa wadjo zifanya harumwa emidji inu, warongoziwa, watrilwa hilani, sha mdru nasihe. Mrongoze Mshami ukaya, etabu inu msamu waswili kwadjadjibu. Hakika bo fundi watru risihi. Kwadjadjibu. No wahenda tsi ndasi, ndo walo no ndo wenyo mdji. Eka ramba ndo wenyo mdji wa wandru watatimizi 60 ans. Wao ndo wenda iho kaunda watsahe wo mwelewano wahao nao sha tsi ndasi watoto. Sha leo, ridjihundru uka lazima ridje. Iho ndiyo rahenda kwezi, rihundru directeur iho yakaya le Moroni, ha mission spéciale yakaniyo iho. Sha haparo urgence yambiwa namna woko, ye numéro yahahe ngasinayo pvanu, sha he sheo ne khushu ne adabu, karidjadjuwa humpara, sha rono ke masula handa inu, ye duniya piya wadjuwe djo kaurihundra, reka kheri, reka shari, baada ya yapvo ngamwendo na utsaha samaha. Mze Denari ngaona usiu. Ngamina usiu hakika ukaya tsi harumwa délégation iyo, enamna ikao ndo warirenga, warirenga kidhwamana, Allah, rika wanika uaminifu. Allah. Rika rihundra ka uaminifu wahao, Allah, kaudja timu. Allah. Na mtrume ya haraza. Allahumma salli ala Muhammad. Horenga ahadi uka kuitimizi. Hakika ndo konziro daraja za juu. Allah. Apvo nge sisi ahadi yahatru na uriitimizi. Allah. Mande stay ho stay ukaya ribaka hata djana. Apvo nge leo riono ukaya, ngariwatsao samaha wafanye haina namna relewane, sha ritsimane, na umani tsi hindru. Narangalie ke connexion ngedjo uridjiliya, rende bo parti. Enda bo msiri djuwa ntuma wangaliye bo mbaba, o wababa wadangoshiya yapvo no wandru wadzadze. Tukufu wandzani mdungao we matangazo, inu ahadi rarenga, apvo nge lazimu rimoniseni hukaya, wo mdji mtukufu wa Hetsa, washemeza mshemezo ikao, kwatsi tsaha ike leo inu wataadiya, amma ngwaonesa ukaya, ushikitifu down. Ushikitifu ukaya, ye shinwa, hanikiwa nafasi yafanye izo ikao ndizo ye yandzao, sha yatsi korijewa. Apvo nge omdji mtukufu wa Hetsa. Pvo rilio Hetsa, Sururi, ikao ndo mdjini hazaya, yazaya mdzadze hangu, hapvo ha Hetsa. Yapvo ntsina upva nafasi edawa inu. Edawa inu ngaridjo huyendelea, hata, apvo nge watukufu wandzani. Ngwameyao hosoni mwa wananyasi mashinwa, hukaya, trop, c'est trop. Kwatsutsaha hila, kwadjamba ngwaziyao pare, wamba haini gari lahe shinwa, maudu, na pvake mvua, na pvake djuwa, twarhan wa karhan, kwana hupvira, pvanu ne magari yao ngwadjo ya bloqué, haukaya, e ahadi warenga kwatsu stay, waminyi ze ndziya za kahunu, na wo wana waduhazi wendji ngwadanguhao, ngamwonao ka inu nde nyumba ya Mwenyezi Mungu, mingoni mwe misihiri mitukufu, yawahwa, yatrilwa swana, ngamwonao wazee ngwadanguhao yapvo, yapvo tsi nde ndziya inu. Naam. Tsi nde ndziya iliyo ho djuwa loheya, tsi nde ndziya iliyo ho djuwa lotweya, ya fata. Ko ndziya wandru wadjuwa uhupvira ha nafasi. Apvo nge rika handza msaada kwezi msaidie. Izo kwezi. Kwa usilamu no ubinadamu ne adabu ne sheo ne khushui. Mridjuliye ndazi dingo hibarlemewa. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Sikitifu wenda mno ikao ngo bidi urimoniseni watukufu wandzani, mdungao le matangazo ya Daula Tropic FM, ye udjone video inu na itsambaze, hauka ngamwonao mbaba hanu pvanu. Mbaba hanu pvanu, pvanu ndo uso wa ezi, ndo uso wa mdji. Pvanu ndo pvahanu ikao ngopviro, Usihi mdru mdo hazi, na mwone ze mvua. Ze ndzia izo zaka utsidiha. Ya Latwifu. Ya Latwifu. Ya Latwifu. Ya Latwifu. Inna lillahi. Taratibu karenderi watsaha kana mtso risaidia. Mdje mrifanyiliye wo mwandoni pvanu. Mlekeze mba mbili pvanu usama no ridjitsahe ho sa hunu. Ili rilekeze wanadamu wende waabudu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla wa Ala. Apvo nge ngarimtsahaoni, ha ule na uradji. Mrisaidiye, mrifanyiliye ze ndzia baingwa nde ze ndraru, nde ze mbili za undjio msirini, ne ndzima ya usiha ho mdjini Buhari. Apvo nge ze ndzia zabakisha apvo, mdje mdozifanya après. Sha ze ndraru izo nazifanyishe, haina taratibu zifanyishe ha uharakifu, hau mwambe eka ngamwandzao rife, ba ngasi prêt rife eka riziki ihisa kwezi. Labeka. Hakika tani ngarizamba ha ule na uradji. Ukaikaya hufa idja, ukena mo itsikaye. Itsikaye. Sha lazima huze haki zahatru, ngarizandzao, he namna ikao ndo ya lazima. Na pvanu namwelewe ndo ka intsi siasa kwezi. Naam. Wanadamu pia ngarazima welewe ka intsi siasa. Inu haki. Inu haki ikao ndo ritsahao. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam Allahumma salli ala Muhammad. Mndru nafe harumwa haki yahahe. Apvo nge nde haki yahatru, ndo utsahe ndzia ndahonda na Mungu ilekeziwa kwezi. Marahaba mendji watukufu wandzani. He sauti wayiheza. He sauti wayiheza. Ikao he sauti yahaho, zinu tsi usiu sha ngoniso, ukaya na pvafanyiliye, uadilifu, na kheri, na amani, haka huzamba ndo hamba uka, mi mdru mbaba. Mi ngamdjo stahamili. Sha wo shababi kwana ustahamili. Na zindizo emidji wadongo upuzi. Zindizo e daula wadongo upuzi. Wana ndrongo hama nda wanu. Na sisi, ngarishukuriao. Rimwambieni ukaya e video yahatru inu isa irenge dakika 15. Ngaridjo, karina ushinda rizungise wo mdji, ne mahala ikao ndo pvadjiri ze ajali ndziro, sha rikandza rifanye mbaba hanu pvayili, hauka ndo uswa mdji, no mbaba hanu ikao nde khatwari yadjiri, sha hakika Mnyezi Mungu rifanya uthabiti wo mdji mtukufu wa Hetsa, makati wendji, wandru wadanguwao, wanadamu ngwakozao, ne mashini wakwadjastehi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.